Mali majmun u velikoj brizi. Napisala Julia Donaldson, ilustrirao Axel Scheffler. Izgubio sam mamu. Ne plači, majmunčiću, ukini nemir. Ja ću tražiti s sobom, reče leptir. Da vidimo. Počnemo od veličine njene. Ona je velika, majmunčić reče. Veća od mene. Od tebe je veća, tad znana je meni. Za mnom, majmunčiću, sigurno kreni. Ne, to je slan. Moja mama nije poput gromade ove. Ona nema surlu i savijene kljove. Koljena joj nisu poput nekakvih vreća. Osim toga, rep svija oko drveća. Oko drveća se svija? Tad nije daleko. Požuri, majmunčiću, ovdje je, prijeko. Ne, to je zmija. Mama i ona uopšte ne liče. Mama ne puzi i ne sikće. Ne svija se oko gnjezda, to ti reći mogu. I još, moja mama ima više nogu. Ti tražiš noge? Sad i to znamo. Sad jasno je gdje je. Dođi ovamo. Ne, to je pauk. Ko ova debela, crna i dlakava dama, toliko nogu nema moja mama. I rađe od muhe ona voćku proguta, živi u krošnjama i u njima luta. U krošnji da živi, to riječi su prave. Mama se krije iznad tvoje glave. Ne, to je papagaj. Mamici nos, a ne kljun krasi lice. Ne kriješti i ne glasa se poput ove ptice. I nema kanđe, ni pernata krila. I još skače iz petnih žila. Aha, sad svaćam. Uokolo skače. Tu sasvim je blizu, to svako znače. Ne, to je žaba. Leptiriću, šale ne zbijaj veće. Mama nije zelena i ne krekeće. Ljigava nije i puna mulja. U smeđe me krznu lagano ljulja. Smeđe krzno? To nisi mi rekao prije. Krenimo i naći ćemo je za sekundu dvije. Ne, to je šišmiš. Zašto me vodiš na krive strane? Mamica ne spava po cijele dane. Rekao sam ti da nema krila i ne bi nikako tako mala bila. Nije mala? Onda teško nije. Ona je kod rijeke i vodu pije. Ne, to je slan. Opet. Leptiriću, oči zar su ti snene? Nijedan tvoj stvor ne liči na mene. Rekao nisi da izgleda kao ti. Naravno da nisam, a kako će biti? Ja nisam to mogao znati, jer se zna da moja djeca ne izgledaju kao ja. Izgleda kao i ti. Ako je tako, njeno ćemo skrovište pronaći lako. Ne, to je moj tata. Dođi, majmunčiću, ništa se ne srami. Vodim te kući, tvojoj mami. Kraj. Hvala vam što ste čitali sa nama. Nemojte zaboraviti da kliknete like i subscribe kako biste mogli biti obavješteni o novim pričama kada ih objavimo.
Ćao, klinci!